Tub Muam, kuv nrog koj tham me puas tau? Tham tau mas. Ok, tau me kuv muaj ob peb qho question xav nrog koj tham kom paub muaj pem me ntsis. Thaum Pov los pib Pov tus kab muag ntawd koj puas paub yog vim li cas nws los pib, nws qhov purpose yog ua cas nws thiaj los pib defend nais phoo Vaj Pov? Hais txog qhov ntawm ko mas kuv tsis paub na, qhov ko mas uas kuv tsis muaj dab tsi los cuam tshuam rau nws qhov kas moos uas nws los pib ntawd li os. Ok. Yog li ntawd, thaum nws ua pluas mov rau Tub Pov noj ne, koj xav tias yog vim li cas nws ho los ua pluas mov rau Tub Pov noj thiab? Nyob li pluas mov uas yog ua rau yawg Colonel Tub Pov ntawd no mas uas kuv los lub caij ntawd kuv tsis cuam tshuam hlo li thiab na. Ces uas kuj tsis paub hais tias qhov purpose yog ua ntawd yog dab tsi. Kuv xav hais tias tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntau, qhov loj ces tej zaum yawg xav hais tias yawg yuav los ua ib pluag mov li ntawd ua kev zoo siab rau yawg Colonel Tub Pov ntawd no mas tej zaum yawg yeej muaj tus kas moos nyob hauv na. Tej zaum yawg yuav txhob txwm muab ua pluas mov ntawd rau kom uas muaj kev khib siab na, muaj kev khib siab kev mob siab los ntawm xws li nais phoo Vaj Pov tsev neeg los yog hais tias lwm tus neeg na, ces nws thiaj li ua pluas mov ntawd. Raws li kuv muab cov uas nim no kev uas nws ua no coj los xwv xam xyuas xwb no mas nws yog yog poob mus li no lawm. Ib li no ob tuaj mus ces tej zaum nws kuj yuav los poob rau qhov hais tias nim no txiv nais phoo los tsis nyob lawm ces tshuav yawg yog ib tug khub laj khub kam ua ke nrog nais phoo Vaj Pov. Ces yog li no ces yawg los txhawb qhov ntawd rau kom ho uas yawg ho uas nim no txhob muaj kev ntxhov siab dab tsi no los mas es los ua kev txhawb siab zoo siab rau yawg no mas kuv xav hais tias lub caij ntawd no mas tej zaum qhov nws los txhawb Colonel Tub Pov no mas yeej yog los txhawb tiag tiag rau yawg qhov uas nim no txiaj ntsig no no ntag. Rau qhov tus Pov no mas nws yeej paub nais phoo Vaj Pov lub txiaj ntsig hais tias yeej muaj nqis heev no na. Yog no nws lam muab coj los thuam xwb os, tiam sis lub caij ntawd mas nws yeej paub hais tias tus neeg muaj peev xwm tshaj plaws yog nais phoo Vaj Pov kiag lawm na. Ces uas tus uas nim no nyob nrog nraim nais phoo Vaj Pov tuav ntaub tuav ntawv tag nrho puas tsav yam, tus ntawd yog Lis Tub Pov ntawd na. Ces nws pom tias nais phoo Vaj Pov no tsis nyob hauv lub ntiaj teb no lawm ces tshuav yawg, ces zoo li luag kuj nim no muaj kev, tej zaum kuj tsis paub tias yuav tu siab npaum li cas tiam sis mas lawv ib qhab nab ib phaum li ntawd ces yeej xiam kam lees cai me ntsis ces tej zaum yawg kuj muaj kev hlub thiab yawg ua pluas mov no mas kuv xav tias yawg yeej ua qhov ntau yog los txhawb kiag rau yawg Lis Tub Pov ntawd na es kom muaj txoj kev zoo siab ntag. Qhov no mas kuv ntseeg li ntawd tias qhov ntau lawm ntag na. Thaum yawg Looj Yim lawv tuaj mus sib tham nyob rau Fresno ntawd, lub sij hawm ntawd koj twb mus ntsib Pov ntej los tom qab no koj mam mus? Thaum lub sij hawm uas tuaj mus ntsib ntawd na, lub sij hawm ntawd kuv tsis tau mus na. Ces twb yog tas ntawd koj mam mus xyuas yawg nram Fresno mas puas yog? Lam caj kiag qhov ntawd los ces yawg mam li nam kuv ne. Yawg mam li nam kuv ces uas kuv mam li mus ntsib yawg. Yawg mam li nam kuv ces yawg mam li kom kuv mus ntsib yawg rau qhov tias yawg hais rau kuv hais tias yawg pom hais tias kuv yog ib tug, nim no yawg yuav qhia yawg lub neej rau kuv, nim no kom kuv mus xyuas kom tau yawg ib pliag, mus kom tau xwb xwb li no ces kuv thiaj li mam li yuav pib nyooj ces kuv poj niam wb thiaj li mus ntsib yawg. Kuv xav koj qhia qhov kom tseeb meej pem rau sawv daws paub, zoo neeg ib co mas yeej paub lawm ib co kuj tsis paub qhov tseeb qhov thaum nws hais tias Txhiaj Looj ntawd tuaj thov nws, muab 12 txhiab tuaj thov nws kom nws tsis txhob hais txog nais phoo lawm ntawd, qhov ntawd nws puas muaj tseeb? Qhov ntawd ko mas kuv yeej muab tham qhov me ntsis rau teb chaws tab sis koj noog ces kuv rov muab tham dua in case leej twg ho kaw coj mus tso los kom cov tsis tau hnov los thiaj paub tseeb na. Kuv teb koj li no, hais txog ntawm 12 txhiab ntawd no mas yawg Pov tshaj tawm hais tias yuav kom yawg tso tseg ntawm nais phoo Vaj Pov lawv tsev neeg txhob thuav ces nim no yuav tsum yog 12 txhiab tuaj kho yawg no na, 12 laj nyiaj no mas. Ces thaum hnov qhov no lawm no ces uas txiv ntxawm Txhiaj Looj nws kuj tawm tuaj mus nrog kuv tham me ntsis rau tom peb lub. Ces kuv hais rau yawg tias uas qhov zoo tshaj plaws ces Yog koj twb tuaj tham tau li no lawm ces koj yog ib tug tham tau lus zoo, thiab kuv paub tias koj tham yuav mus tau ces koj hu kiag mus nrog yawg Nom Pov tham, es neb mam li tham kom deb tshaj qhov no ntxiv no ces yawg kuj hu tuaj mus nrog rau yawg Pov Txoov Yig tham na. Ces sib tham ces yawg yeej tau loo kiag tias 12000 yawg muab. Nim no yog li ntawd ces kom yawg tso tseg txhob thuam niam pog Naj Pov lawv tsev neeg no los mas, es kom tso tseg ces yawg tshuav kwv tij nyob rau hauv Fresno thiab. Ces uas yawg mam li, yawg txawm tuaj tsis tau los yawg mam li kom kwv tij hauv nqa nyiaj tuaj rau yawg Pov no ces nkawd los sib tham qhov no haum lawm, haum 12000 ntawd na. Ces uas thaum los tham txog qhov no haum lawm no ces los mus tshwm sim thaum yawg Pov no los tshaj tawm ces ua rau cov Hmoob Vaj xws li uas tom tus pog Cib lawv pab tod na, lawv hnov qhov no ces lawv los coom tis. Ces lawv los coom tis ces lawv los ua ua heev rau yawg uas Txiaj Looj na, uas nyob Fab Kis teb os. Ces lawv los ua kuj ua ntaiv rau qhov no ces yawg thiaj li tsis tso siab ces yawg thiaj hu tuaj rau kuv, thiaj hu rau kuv nrog kuv sib tham kom kuv hu rau yawg no ces wb thiaj sib tham. Ces thiaj los sab laj rau kuv hais tias yog li ntawd kuv ho yuav xav li cas thiab, rau qhov hais tias tsam no cov lus mas hais tau li ntawd lawm tiam sis mas tshuav ntau yam yawg Pov no mas qhov sawv daws cov kwv tij los txhawj xeeb mas nyob tsam ib me ntsis muab qhov nyiaj no tuaj kho tag ces nws tsis tseg nws tseem pheej rov qab muab thuam thiab ces thaum no yuav ua li cas no na. Ces sab laj rau kuv seb kuv yuav pom zoo li cas thiab no na. Ces kuv thiaj li hais rau txiv ntxawm Txiaj Looj hais tias yog hais tias koj sab laj rau kuv es koj mam li tuaj nrog yawg sib tham no mas tej zaum kuv yuav muab lub tsis txawv zog rau koj na no na. Kuv yeej hais ncaj ncaj rau nej os. Thaum ntawd peb txawm yog ib pab los yog txawm yog li ntawd lawm los kuv yeej qhia kiag yawg meej meej hais tias yog koj sab laj rau kuv ua ntej es koj mam li los lees qhov 12000 ntawd no mas tej zaum kuv yuav muab lub tsis txawv zog rau koj. Tab sis koj twb lees haum tag lawm ces tam sim no tsuas yog txhawb koj lawm xwb na. Tab sis ib lub tswv yim yuav pab rau koj thiab yuav kom khov no ces yog koj hais tias li cas los tsam no koj ua tsis tau lawm koj yuav xaiv kuv pab no los kuv yeej zoo siab pab koj thiab. Ces yawg yeej khaub zig kuv na, yawg yeej hu tuaj khaub zig kiag rau kuv hais tias li cas los tsis tau li kom kuv yuav tsum los pab xwb xwb li kom phwj qhov kom hais tias them qhov nyiaj ntawd tag los cov lus kom tuag no los mas kom txhob tshwm ntxiv li lawm, txhob cia li hais tias muab qhov nyiaj no siv tag txog thaum kawg tseem rov qab muab luag tsev neeg cem mas phab mam li thiab mas qhov no mas qhov sawv daws tsis zoo siab thiab lawv yuav coom tis yawg heev li. No ces kuv thiaj hais rau yawg tias yog koj hais li ntawd los kuv yeej muaj lub tswv yim yuav los mus pab tau qhov no thiab. Qhov zoo tshaj plaws ces ua li no na, cia kuv muab sau cov nqe lus tseeb tseeb ntawd hais tias txwv qhov twg qhov twg kiag na. Yog hais tias koj cia li tham lus li ko xwb koj cia li muab nyiaj no ces lwm hnub qhov nyiaj no txog nws tag ces nws yuav thuam tus twg los nws thuam li na. Ces thaum no koj tsis muaj pov thawj tim khawv ces koj hais tsis yeej os. Yog li no mas qhov zoo tshaj plaws mas ua no cia kuv muab sau, kuv muab sau cov nqe lus ntawd kom tseeb tseeb thiab txwv kiag tias tus twg tus twg na, xws li nais phoo Naj Pov cov niam tag nrho yog cov tub ki tag nrho na. Cov no yuav tsum muab txwv tag nrho nyob rau hauv tib si. Thaum sau tau cov lus no tag lauj no mas coj mus rau lawyer, ok, coj mus rau lawyer, lawyer muab xyuas tag, lawyer yuav tsum los muab kho kom raws cai tag nrho na. Ces nrhiav ib tug lawyer los represent qhov no kiag, es kom uas nim no cov nqe lus no muab teev meej meej li no tias leej twg leej twg txwv tsis pub nws txob thuam, yog hnub twg nws tseem txob thuam thiab ces cab nws tom khuaj xwb os. Ces zoo li no no ces thiaj li yuav los mus daws dim rau qhov hais tias thaum kho tag lawm cov npa nham thiaj tag no na. Ces txiv ntxawm Txiaj Looj thiaj tias yog li ntawd no ces thov kom kuv los pab qhov ntawd tso qhov ntawd rau kuv no na. Ces kuv teb los nrog luag yawg sib tham, ces kuv los nrog luag yawg sib tham ces prepare qhov no ntag. Ces thaum prepare qhov no tag lawm no ces kuv yeej share rau niam Pov Naj Pov tus puav tub kiag thiab, hais txog qhov no kiag na, tau mus sib ntsib sib tham kiag qhov no thiab. Ces yeej plan kiag tias yes qhov no work. Ok, ces los ua qhov no tag, thaum kuv sau li no tag ces muab rau luag yawg draft tag tib si lauj no ces coj los xyuas over, go over tag nrho, yog hais tias tsiv tau lawm lauj no ces mam li los finalize. Thaum los finalize qhov tag lauj no ces mam li hu tus Pov no tuaj na. Ces yawg mam li tuaj Fab Kis teb tuaj, yog yawg tuaj tsis tau los ib tug tim no tuaj represent, thiab yuav tsum yog kuv no na. Nkawd yeej hais kiag tias yog kuv tsis mus ces nkawd yuav tsis ua thiab. Ces kuv los yuav tsum yog tus nyob kiag hauv thiab no ces Peb npaj qhov no kiag hais tias thaum tiav qhov no lawm lauj no ces peb on TV li no na. Rau xov xwm on TV tag nrho tshwm kiag rau peb Hmoob qab ntuj hauv no pom kiag ntag no. Ces qhov no mas thiaj yuav tiav no ces plan siv mus li no kiag lawm na. Ces thiaj li los txog qhov no ces kuv thiaj li hu rau yawg Pov. Ces thaum no mas yawg npav hais tias final yog tag kis lawm ntag no na. Ces tsam no tag kis lawm ces yog tsis tau qhov nyiaj ces tus Pov yuav muab yawg nthua na. Ces kuv thiaj hais rau yawg tias yog li no ces cia kuv mam li hu nrog Pov tham. Es qhov no cia muab ncua sij hawm rau qhov yog neb muab tham lub caij nyoog li neb hais peb hnub xwb mas sai dhau lawm. Tsis ua li na no ces yawg thiaj tso qhov no rau kuv. Ces kuv thiaj hu rau yawg Thaub Pov Dag ntawd. Kuv thiaj hais rau yawg hais tias neb twb sib hais haum lawm na. Tus nqi yawg twb tau loos li no lawm no mas lub hom phiaj tom ntej yog yuav ua li no kuv yeej qhia yawg tag tias yuav ua li cas rau li cas lawm na kom tiav. Qhov yuav ua kom tiav no mas phwj hais tias lwm hnub txhob muaj teeb meem rau yawg no na. Kuv qhia meej meej rau koj es kom sawv daws nrog mloog na. Kuv yeej hais tias daim ntawv, daim contract uas yuav los mus sign no no mas yuav tsum yog ib daim promise uas between yawg thiab los mus rau ntawm txiv ntxawm Txiaj Looj los yog nais phoo Naj Pov ib tug tub los yog kuv nyob hauv thiab. Mas qhov no yeej los hais meej meej hais tias yog hais tias hnub twg nws rhuav cov lus ntawm no ces nws yog tus lav cov lus no no na. Ces yuav muab hais li no tag ces peb los tawm TV. Ces thaum qhov no ces kuv thiaj li hais rau yawg Pov tias cov lus yuav mus li no lawm na mas koj muab peb hnub, neb muab peb hnub xwb mas tsis tau. Mas qhov no txhob muab time na, txhob muab time limit. Yog neb twb tham haum tag tsis muaj dab tsi lawm koj tso tseg, koj txhob uas thuam luag tsev neeg li ntawd lawm ces los draft cov no tiav tag lauj no ces nim no mam li los mus sign daim ntaub ntawv no na, ces mam cob nyiaj na no ces yawg thiaj tias yog li koj hais li ntawd no ces yuav li ntawd, tso uas tsis hais dab tsi, txawm yog tsawg hli los kav chawj, koj rov qab teb rau nim no txiv ntxawm Txiaj Looj tso, txawm yog pes tsawg lub hli los puas chawj, es tsuav yog hais tias yog li ntawd xwb no ces nim no tsis muaj dab tsi, tsis yuav raws li qhov peb hnub ntawd lawm, ces cia yuav li koj hais no ces thiaj muab qhov no coj los kho tau qhov no hais tias tsis nyob ntawm peb hnub no na, ces cia rau lub, thaum ntawd mas hais tias cia rau nim no spring tuaj tso, es kom yawg muaj time tso tuaj mam li tuaj sib ntsib ces peb mam li los ua qhov no no. Ces thaum qhov no los hais tiav li no no ces yawg uas kuj yuav li ntawd lawm tab sis mas zoo nkaus li yawg pheej tseem pheej los tham ces uas nim no nais phoo Naj Pov tsev neeg thiab na, ces kuv thiaj rov qab los txwv yawg me ntsis ntxiv thiab ces yawg thiaj tso tseg. Ces thaum qhov los tso tseg ntawm no no ces los poob rau qhov uas koj los tham txog ntawm qhov nyiaj na. Qhov nyiaj no mas nws tsis tau, txiv ntxawm Txiaj Looj tsis tau muab nyiaj tuaj. Ces tseem tham li ntawd ces tseem los mus npaj cov ntaub ntawv no kom tiav tag tiav tag xis lawm mas mam cob nyiaj, ces nyiaj txiag tsis tau muab tuaj raws li hais ntawd ces tus Pov no cia li dag rau teb chaws hais tias txiv ntxawm Txiaj Looj twb xa pob nyiaj no tuaj txog nyob ntawm yawg tes lawm no na. Ces qhov no no mas nws tsis muaj tseeb na. Kuv yog tus paub qhov no tseeb tshaj plaws los ntawm txiv ntxawm Txiaj Looj thiab tus kwv tij Hmoob Vaj uas nyob lub teb chaws no, uas yawg txiv ntxawm Txiaj Looj tau hais lo lus rau yawg Nom Pov no hais tias qhov nyiaj ces yog mus nqa ntawm tus kwv tij no kiag ces nqa thaum twg los tau no. Ces nws tsis qhia lub npe tab sis mas nws yeej qhia kiag tus kwv tij no hais tias lub tab laj khw loj nyob hauv Fresno ntawd ces yog nws tus kwv tij no los mas txiv ntxawm Txiaj Looj hais li ntawd. Ces tus kwv tij ntawm no lawv kuj txhawj xeeb heev ces nws kuj tau hu tuaj nrog kuv tham, nws tuaj tso ib qho lus rau kuv. Ces thaum nws tso lus rau kuv no mas nws yeej hais lus muaj zog heev na, nws yeej hais tias uas rau qhov yog txiv ntxawm Txiaj Looj hais rau yawg ces yawg kuj xav nrog kuv tham rau qhov kuv yog tus yuav los leg qhov no. Ces yawg leave ib qho message rau kuv hais tias kom kuv hu yawg, yawg yog ib tug uas nim no muaj peev xwm yuav los hais tau, tsis hais yog Neej Tswb, Vam Txoov, Xim Xuv lawv tag nrho los yawg yog tus yuav los mus hais tau. Ces yog li no yawg xav nrog kuv tham txog qhov teeb meem no kom kuv hu yawg no ces kuv tau yawg qhov message ntawm no ces kuv thiaj hu rau yawg na. Ces kuv nrog yawg sib tham ces sib tham los mus txog qhov uas ntawm qhov no ces yawg kuj hais ntau yam, tiam sis ua li hais yawg los yeej ua thiab na, kuv qhia meej meej rau nej, niaj hnub no kuv tsis tau qhia yawg lub npe rau nej rau qhov yawg yeej ntshai ces yawg yeej txwv thiab. Ces yawg yeej hais tias kom kuv txhob tham yawg lub npe tawm, yog tham tawm ces yawg mas yawg tsis zoo li peb cov no. es yuav muaj peev xwm yog tham tawm ces lawv tsis zoo ua neeg li thiab no mas kom txhob qhia no mas kwv tij sawv daws, nej mloog kuv rau saum no mas kuv yeej qhia meej meej rau nej na hais tias tus kwv tij Hmoob Vaj no los kuv tsis tau qhia lub npe rau nej tias nws leej twg. Tiam sis cov ncauj lus peb sib tham no no mas hais rau nej hais tias lawv yeej phob lawm. Tiam sis yuav tsum los poob li qhov kuv hais ntawm no mas nyiaj txiag tsis txog rau yawg Pov no na. Tseem tshuav nyuaj npaum li no mas cov nyiaj txiag thiaj li yuav los txog rau yawg Pov tes no na. Mas tus Pov Dag ntawm no, nws los muab lo lus no tshaj tawm rau teb chaws li ntawd ces kuv twb hu mus ywm nws os. Kuv ywm nws hais tias, ua cas koj ho yuav mus muab lo lus no hais tawm rau teb chaws? Cov nyiaj txiag no tsis tau txog koj tes lawm, es koj cia li mus hais tias cov nyiaj txiag no yawg twb xa txog koj tes lawm no mas qhov no ces yog ib qho yuam kev loj lawm. Koj ua li no ne, luag tus tswv luag twb hnov qhov no luag twb paub li hais tias nyiaj tsis txog, koj ua li no ces luag thwm tias yus dag dhau lawm no na. Ces luag saib yus tsis muaj nqis thiab no na, ces kuv ywm yawg li no na. Ces yawg txawm teb kuv hais tias, ua cas tseem ho yuav hais li ntawd thiab, tus twg tseem ho yuav npau taws rau yawg? Es nyiaj txiag no tsis tau txog yawg tes los yawg twb xam maj muab yawg lub ntsej muag no mus tiv, mus muab lo lus no mus hais rau teb chaws hais tias nyiaj txog yawg tes tag lawm es kom nim no ho txhob raug sawv daws no, yog no tseem tsis zoo siab rau yawg thiab no yog li cas no na. Ces kuv thiaj hais rau yawg tias, koj qhov ntawm ko mas koj xav li ko tab sis tsis yog li koj xav na. Txiv neej yawg mas peb tham dab tsi peb tham rau qhov tseeb lawm, tiam sis yog hnub twg yog koj hais li ko yog cov nyiaj tsis txog koj tes ne koj yuav hais li cas mas no na. Yog tias cov nyiaj no ho yog tsis txog yawg tes los nim no uas yog lawv ho tsis zoo siab los qhov no nyob ntawm lawv xwb no rau kuv ces kuv tias koj xiam lawm. Ces kuv muab yawg ywm ywm na. Ces txog thaum kawg na cov nyiaj txiag no tsis tau txog yawg tes raws li hais ntawd tiam sis yawg muab cov lus no mus dag, ces qhov lus no tsis tiav, rau qhov los sib hais ces ua kis loj heev lawm, lawv ua phem rau yawg txiv ntxawm Txiaj Looj ces yawg ntshai thiab lauj no na. Ces los kis rau nais phoo Vaj Pov cov tub, ces txog thaum kawg ces lawv los kuj tsis kam los mus nyob rau hauv thiab. Ces qhov no thiaj mus tsis tau ces yawg thiaj li tig los mus tso tseg hais tias yog li ntawd ces cia muab tso tseg mus, tso uas nim no yog yawg Pov no yuav rhuav yawg los ces yawg rhuav yawg li no ces kuv tias qhov no ces nyob ntawm neb na, yog hais tias neb tias neb tso tseg es neb ris tsis tau ntawm cov lus uas sawv daws npav yuav tua neb es neb ntshai qhov no es neb tsis kam ua no los txij hnub no lawm tod nej ua dab tsi nej xyuam xim zoo zoo nej txhob ua li no lawm na. No uas kuv los kuv yuav tsis pab nej os, yog nej ua li no ces kuv yuav tsis kam sawv cev pab neb lawm thiab no ces kuv tu lus li no rau nkawd tag na ces cov lus no ces thaum kawg tus Pov no tsis tau qhov nyiaj ntawd ces yawg thiaj rov qab dag rau teb chaws tias yawg muab xa rov qab lawm. Tej no mas txaj muag heev cov kwv tij, koj noog kuv noog tsawg tab sis kuv teb ntau na. Es kom sawv daws paub qhov no meej meej, hais tias tus Pov no dag tshaj plaws, poob kiag kuv cov lus kuv cem no na. Txog thaum kawg cov nyiaj no tsis txog ne, nws mus dag li cas? O, nws muab xa rov qab lawm ne. Tsam no tus neeg paub qhov no zoo tshaj plaws yog leej twg? Tus neeg paub qhov no zoo tshaj plaws yog kuv thiab txiv ntxawm Txiaj Looj. Koj yog ib tug neeg dag ne. Ces zoo li no ces luag saib tsis taus yawg li tiag tus Pov Ruam no na. Ces kuv teb li ntawd rau koj kwv tij. Ua li zoo siab mas, koj teb, neb ob leeg thiaj paub qhov tseeb ho Hmoob ntiaj teb ces leej ntseeg tau tias Pov laib 12,000 thiab tsis tas li ntawd Pov thiaj muab thim xa rov qab lawm thiab no. Qhov no qhov uas neeg ntiaj teb no ntseeg tau ces kuv thiaj tias yog ntawd xav kom koj piav me kom meej pem ntsis kom sawv daws to taub qhov tseeb no xwb. Ok, yog qhov tseeb ces yog li no na, ces uas qhia rau kwv tij neej tsa nej sawv daws tias neeg dag mas hu tsis paub txaj muag cov kwv tij. Yuav mus xyaum dag li no mas txiv ntxawm Txiaj Looj los ntshe yawg coj taub hau yuav thiab xwb cov yawg. Ho uas kuv los kuv paub qhov no zoo tshaj plaws, nais phoo Vaj Pov ib tug tub los paub qhov no zoo kawg. Nyiaj txiag tsis txog yuav mus dag li no rau teb chaws, txog thaum kawg yuav mus hais lo lus hais tias, ub, muab xa rov qab lawm thiab. Txaj muag tua cov kwv tij. Tus neeg no mas tsis paub txaj muag li thiab yawg Pov no na. Es tham li no na, seb koj puas tshuav lus dab tsi, tsis tshuav no ces kuv yuav them koj lawm thiab. Zoo siab, zoo siab koj twb pretty much answer cov kuv xav kom koj clarify thiab tas ces zoo siab ua tsaug. Ok. Thiab nej tus twg muaj dab tsi tham thiab cov kwv tij, nej cov nyob rau saum no na, puas muaj lus dab tsi tham tso rau nej lub sij hawm no. Yog nej ho tsis tham los kuv mam li tso recording rau nej mloog na. Ces kuv yuav take off lawm thiab lig lawm.